Аммалугар отулете түмүктененерер улуска быйылгы сезонга 32 тонна отот тур сорук турар. Бүгүнкү күн туругунан берелебит соруктан агонис бырыгына толла. Ола бетер хүрбәһәтте 30 тонна отот тонна. Сихли келер материалтан билсин. Ол курдук чаһаны жон оттон бүтәннәр билигин халбыт күннәргә тәрәһиннә гынна баһаны хәстәвалар отту сылжаллар. Он тен улу сүрдүнән сөйһү әби халыгын хомурун лете сагланна. Сиде сугубут булана бихена урсенан опса 2 буллагана биһиги 2 угоқпут темнута булана кылырып. Аны таанаттан бу сенашта хамлете бара турар күн бүгүн биһига 300 булана куллакпытна биһигертон 2 курдугу манна ламут булачын ашыктармен бу бир хайстван абдас өң жыл болан бете 700 тонна калеңе лавынден кылыра бу буланы кепсәде. Әби халык кыһыңы үккә сөйһү торыйгар олус тухалах. Онон хәстәвалар әби халыгы белемнәһиңә күз көлеләһәлләр. Константин Фомин баглыкта сергебес хәстә быел синашка буланын толары саналах. Хәстә билеген ортотунан 10 гаттан 100 тонна синахы алалар. Оксай сүсүбет га биттен билин оксуутунан буллана биһан гагыдго остут биһон остадыбыт билидебит анна билинге турунан буллана 200 биһан тонна булут биһан гатта анна билинесе биһанчы гал калла бу горох общаная семейственная кормопроизводство программатынан Сема ламут бевет аммау сапкостан ламут лүйіндеремит быйыл урзай отон үчүгей гаттан onu тоннаны пока ылатырабыт урзай оны бутта горох че бады үйнен бу ас кытта кутта onu тон маны кыһын ата сүйөбүте хедер мен хол фермам кармаздачыктапыт onu мен этем барамыт хедебит кыһыны буха сенаханан хатабыт. Фаминнар сөйһү ахлыгын үннәринен әрә болбакка агыро таһыналар дутунан әми жарыктаналар. Алтон бесга фотоскола он сүсүбе гектар кормовой авес с горохом. Бүгүнкү күнгө таны фотоска кире хомуло кире белемне жабыт. Онтон калер неделеттен хәстәвалар бурдук хомургар кирәри белемнәнәләр. Улу сүрдүнән бурдук летигер опсая 5 улхан тәрәһеннә хәстәва кыттан үләләһәр. Быелгы булан быйырнан 3,500 гектар сеттен 4 тонна бурдугу алар буланнылар. Тамара Сметанина, Михаил Мшанов, Саха телевидениете, Амма.